Si la colère bretonne. Gweltaz ar Fur emañ anv. Me zo bet ganet e hanterkant hanterkant, a lavaret on 72 bremañ. Ha e Kemper emaon o chom. Ganet en Henbont e-kichen an Oriant, met e Kemper bremañ, abaoe pell. Er c'houlz-se e oan e Roazhon dreist-holl. Etre an Oriant ha Roazhon kentoc'h e Roazhon. Ha setu d'ar c'houlz-se, ar bloavezh-se, 1972, e oan en em lakaet da vat da ganañ en un doare micherel. Ma micher edo da vezañ kanañ. 72, buan-tre zo degouezhet ivez stourmoù a bep seurt, sokial, kevredigezhel, setu evel-just ez eus bet stourmoù en uzinoù evel labouradeg ar Joint Français e Sant-Brieg, pe merc'hed Gwidel e-kichen an Oriant, pe Kaolin de Plumey e-kichen Sant-Brieg, en Aodoù an Hanternoz, d'ar c'houlz-se e oa Aodoù an Hanternoz. Ivez zo bet brezel al lez gant tud Pondi, Jean Carrel hag e vreur Fañch, Bernard Lambert eus Bro-Naoned, ha evel-just prosez an FLB. Un eil brosez peogwir oa bet dija unan. Neuze e teue an dud davedon ha davedomp-ni kanerien dre-holl evit goulenn sikour, evit brudañ ha difenn o c'hostezenn. Setu penaos on bet un tammig e pep lec'h evit kanañ, evit gounit ma buhez, met ivez evit netra, evit souten ar gostezenn a gaven reizh. Kanaouennoù zo oa bet tapet gant ar vanifesterien un tammig e pep lec'h. Ha soñjal a ran dreist-holl en unan e galleg. Evit ar wech tout e oa e galleg, adalek an dreist-holl e brezhoneg, met le sort du paysan, une guerre enviable. Setu e oa ur c'hennañ deus ar gevredigezh d'ar c'houlz-se, hein, o tifenn afer al lez evit ar beizanted, afer ar joint français evit ar vicherourien hag an uzinoù all, 'm eus meneget, hag ivez on n'a plus qu'à s'engager dans l'armée française, peogwir n'eus netra all da ober. Evit c'hoarzhin evel-just, ya. Setu an dra-se oa bet adtapet gant ar vanifesterien un tammig e pep lec'h. Un tamm himn e oa, ha setu pa zo bet degouezhet din ar c'houlz da enrollañ an dra-se war ur bladenn e 1973, ez eus bet tud o rebech din ober gant un oberenn savet gant ar bobl eviti, ha setu a lakaat an dra-se dindan ma anv. Evel-just, an dra-se oa ton ar c'houlzad-se. Spontaneist e oa stourm ar Joint Français. Ar sindikajoù ne ouient ket petra ober gant ar stourmerien-se. Ha gwir eo a goproù ar vicherourien er Joint Français hag e meur a uzin all e Breizh a oa 20% izeloc'h eget goproù ar vicherourien-se e Bro-Frañs er-maez eus Breizh. Setu e oa direizh penn-da-benn an holl a oa savet gant ar vicherourien. Ha setu labourerien-douar evel-just, arzourien evel-just ivez, ha d'am soñj kalz a dud eus ar gevredigezh hollek e Breizh o deus kemeret an difenn eus stourmerien ar Joint Français, stourmerien ha stourmerezed. Ar merc'hed oa plaset mat. An dra-se oa nevez ha ne oa ket nevez. Peogwir e Breizh e oa bet e oa bet prederiet war an adlodennañ, da lavaret eo an dilodennañ al labourioù ar parkeier hag al labour-douar. Ha setu pezh 'noa graet tud evel Loeiz Repars, an itron Kemere, a oa dija da geñver an emdro traoù a-bouez o deus lakaet un diaz d'ar stourm ekologel. Ha setu ar stourm-se n'eus kemeret e lañs diwezhatoc'h en un doare politikel. Met evel-just Loeiz Ropars hag an Itron Kemere a oa breton ha bretonez feal o bro ne oant ket oc'h ober politikerezh eus difenn an endro. E 71 on bet pedet aze e oan en Oriant ha pedet on bet gant Polig Monjarret ha gant tout ar skipailh a oa en-dro dezhañ da gemer perzh e savedigezh Gouel etrekeltiek ar Biniaoù a oa a-raok e Brest en Oriant. Graet 'm eus war-dro ar ganerien, lakaet 'm eus a-zon arzourien evel The Dubliners eus Bro-Iwerzhon, Brenda Wooten eus Breizh-Veur, Mike Stevens deus Bro-Gembre hag all. A oa un doare nevez da emoueziañ an etrekeltiegezh. Evel-just on bet alies pedet da ganañ, sinet 'm eus evel-just sinadegoù a bep seurt evit difenn an dud-se, a lakae o buhez en arvar, c'hac'ha un toull-bac'h d'an nebeutañ evit bloavezioù, evit difenn en o doare ar pezh a zifennen ivez, evel-just. Bet on bet test d'ur prosez FLB e Pariz e La Santé, met an dra-se e oa diwezhatoc'h, goude e 72 ne oan ket, setu. Met setu, d'ar c'houlz-se e oa Guy Caro gant e strolladoù sikour d'ar brizonidi ivez, kuzul an distoliadeg hag a bep seurt strollajoù evit klask displegañ ha difenn ar familhoù prizonidi. Soñjomp ne oa ket ar festoù-noz d'ar poent-se e pep lec'h e Breizh. Ne oa ket anavezet ar ger fest-noz gant an holl e Breizh. Setu an dra-se oa tra ar poher, tra kreiz Breizh e-giz ma lavaromp bremañ. Ha setu e oa diaes, ne oa ket, non, ne oa ket diaes tamm ebet lakaat festoù-noz da c'hoarvezout e lec'hioù all. Met ret e oa displegañ ar ger. Me, eus ar Morbihan da skouer, ret e oa din displegañ e oa fest-noz, el ma veze displeget er Morbihan, ha ne oa ket fest-noc'h. A oa un afer all a oa anavezet mat gant an dud. Ha setu, bon, d'am soñj eo bet un tammig e pep lec'h. E Bro-Leon ne oa ket festoù-noz kennebeut, hag ar Vro-C'hallo, ma Doue. Ar pezh hon eus savet diwar ar bloavezioù-se eo memes tra krouiñ ur rouedad skolioù Diwan, ha me oa e-barzh ar jeu evel-just, un tammig diwezhatoc'h, e 77, met gant hor spered dieub e oa bet prouet e c'hellemp ober an dra-se ha n'eo ket pediñ Pariz da reiñ deomp kentelioù brezhoneg evel ma oa bet graet e-pad degadoù ha marteze muioc'h a-raok. O manifestadegoù divent gant a bep seurt tudoù hag ar gwenn-ha-du a oa diskouezet ganeomp en-dro pa oa gwechall forbannet gant ar Stad ha gant tud zo. Peogwir e oa banniel an emrenerien, setu e oa deuet da vezañ banniel Breizh adarre.